Huijak koktwmani bisingtwi Airport thanani police rok rwtwkmung khwlaiwi kwbangma rang morokni kiphik manwi mankha. Airport thanani bisingo khopjaknai Norsingor Notun Polli amchio kiphik manwi khwnwi rwtwkmungo ongkhorwi kotor chasamung mankha Airport thanani police. O rwtwkmung khwlaimungni bisingtwi kaibrwi saban case bisingo 49.80 gram heroin mankha tei logio 2,03,000 rang cash bo mankha tei romjakha Sanjit Debnath mungwi kiphik yaktun khlainai. Sanjit Debnath ni mungwi NDPS kerongni bisingtwi mamla yachagwi nahakha Airport thanani police. O abiyan khlaimungni jorao tongo Airport thanani SDPO, NCC Subroto Bormon, Airport thanani OC Abhijit Mondol khobwi kubuni Airport thanani sebok khlainairok. Airport thanani OC Abhijit Mondol bo saka huijak koktwmani bisingtwi koktwma sokpaijak tongmani. A koktwma rwksawi Airport thanani Notun Polli amchio rwtwkmung khlaiwi 49.80 gram heroin tei 2,03,000 rang cash mankha, logio romjakha Sanjit Debnath mungwi yaktun khlainai tei bini mungwi NDPS kerongni bisingtwibo mamla yachagwi naharjakha. O kephek manwi khwnwi rok boroni tubujakha, boro phaljaknai, aborokno twiwi cherwi naitukmungo ongkhorjak Airport thanani police. Obo hai rwtwkmung phainai salobo khlaijaknai hwnwi sakha Airport thanani OC Abhijit Mondol. গতকাল বিকালবেলা আমরা একটা গোপন সংবাদের ভিত্তিতে একটা খবর পাই যে নরসিংগড় নতুন পল্লী উত্তম করের বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড গুডস আছে। তখন আমরা ওর বাড়িতে আমরা অভিযান চালাই এবং অভিযান চালিয়ে ওর বাড়ি থেকে আমরা চারটি সোপ বক্স, যার টোটাল ওয়েট 49.80 গ্রাম এবং ক্যাশ 2,03,000 টাকা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। তাছাড়া তার বাড়ি থেকে একজন সঞ্জিত দেবনাথ নামে একজনকে গ্রেফতার করা হয়। যাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে সঞ্জিত দেবনাথ, সে কি ওই উত্তম দেবনাথের বাড়িতেই, উত্তম করের বাড়িতেই থাকতো, নাকি তার অন্য কোথাও বাড়ি টাড়ি রয়েছে এরকম? তো উত্তম করের বাড়িতে ও কাজ করতো এবং ওর ব্যবসা দেখাশোনা করতো। এই সঞ্জিত দেবনাথের পূর্বের এই ধরনের নেশা কারবারের সঙ্গে যুক্ত কোনো তথ্য কি আপনারা পেয়েছেন? আমরা একটা এনডিপিএস ধারাতে একটা কেস রেজিস্টার করেছি এবং ওকে আমরা পুলিশ রিমান্ড চেয়ে আদালতে পাঠাচ্ছি, তো জিজ্ঞাসাবাদে জানা যাবে।